kita nyukung aku, aku pen ulih terus merindang kita. Hai hai nama berita bala kita ngarap ka kita gerai la awak ke ulih enggau aku beperindang baru dalam cerita Kerapa Nawai tusun ke lapan. Okey dalam tusun ke lapan tu kitai pulai baru ngagai cerita sida Atun ke udah deka sida Atun enggau sida Bila ke udah deka mupuk adventure ngagai Kerapa Nawai. Kira ke dalam pukul enam pagi bekenya bala sida udah besikap sereta bebaik ke semua perengka ke dipikir ke beguna. Dua buah Ford Ranger lalu tama ngagai ari mua simpang tama agi nuju agi rumah sida Atun. Nyadi Ford Ranger nya tadi endang sigi udah di di chata ke sida iya untuk sigi kena sida ngemai sida agi kerapan awai kin lalu enggau. Pemandu pelancong nya sekali meh style di Kapit tu sigi baka nya au the owner dek pen terus nyadi pemandu pelancong nya enti dek bisi truck pickup ke tu lah. Nyadi Ford Ranger ke dikena sida nya nang sigi jenis tahan lasak nya 3.2 L Wheeltrack sigi Wheeltrack Wheeltrack empu nya Wheeltrack apa Wheeltrack Wheeltrack nang sigi yang tahan lasak. So kira baka jenis kenderaan dua alam. Ulih di bandar iya sigi sigat, tama kampung iya kering ok. So aku ukai promote Ford Ranger au, aku ukai duta tapi secara peribadi aku minat Ford lah. Ok. Aku sigat amat uhh Ford Ranger white truck ditu aya juta enam rega tu. Bila sigi jampat enti utai pasal utai baka nya utai brand branded lah biasa lah kan orang yang have have kan uhh materialistic. Uhh sigat peda rindu ninga orang madah bansa pok rinja tu manah endo ka ga aku nguji nya meh aku lalu enda enggau orang bebeli ke pilak tauka lengkusa. Pila pila tu Hilux Land Cruiser Land Cruiser tu Land Cruiser okay ya so pila kitai au kai ka mempermainkan semua enda nang sigi dilah kitai iban ke nya lah termasuk dilah aku so nya kebuah sepanjai aku macha cerita tu enti kita bisi tedinga pansut dilah iban nya nang sigi nalah buai au. Au aya sigi manah pok rinya tu aya. Ko bila tetuchum-tuchum meh nyebut ngelulu ka aya nyebut pok rinja nya. Hoi si mancai ko nama bila tu. Utai ulih orang laki datai ari Congo nya no. Uhh. Landu munyi aya nya madah. Haa. Congo neh ukai ka sesemak. Nah ku deh aya. Ku Bella ga ka agi ngelagu aya nya. Aku endo enti ku tu mayuh duit diau ba nengeri besai enda ku meli kereta tinggi baka tu. Sigi kereta wak segan nya beli aku. Ninga dek endo nama kereta dek di Kuala Lumpur din endo. Ku aya nya nanya lalu nyadi seduai bila berandau bila tu sigi tejegak-jegak. Ngaku bila nyu ngarut rekung iya enda nyangka aya nya te nanya iya baka nya nah iya tadi sibuk nanya diatu orang nanya space iya nah. Au endo ngudik sigi kerita ma kada dek kena dek neh endo ku aya nya nganu iya. Macam mulai ka paku buah kerah pula aya nya. Tapi nadai lah niat iya baka nya laban iya sigi rindu lema meda bila tu nyudah ragak enda ngerandau iya lalu empai sempat bekelala ke nama pangan diri. Pia nya tadi. Uhh uhh haah haah uhh wa wa segan silu nya meh iya. Ku bila sigi ka agi ge nundi wa segan ku tudah tuai wa segan ga. Uhh bila bila. Apu amat stidi deh endu. Dah ga gama bajik, deriba awak segan agi. Baka sida penanyi nya deh endu. Ku aya nya ka agi ngelagu iya. Emm enda ga aku berapa stidi aya laban. Kerita nya ukai kerita ulih aku, kerita beli aku nya, ku Bila. Madah terus terang tu tuai enda menipu. Hmm, ngai ga Bila ngerintai panjai pasal pasal kerita Volkswagen ke dikena iya laban nya endang sigi utai dibeli apai iya ukai tulih iya ukai harta iya menya. It's daddy property not my property. Pia ku Bila enda iya ngambu dia. Emm ari tadi dek bayam kerita nya empai puas ati pia, ku Hanah. Ku Hannah mutap mimit laban bila ngasuh iya ngambi gambar iya ke ba selepak dua kerita nya ni semampai te nyadi mangsa iya nyadi cameraman te tuai Hannah tu tadi. Nemu dek Hannah, Ford Ranger nombor dua pengudah Hilux ba pasaran Malaysia tu. Ukai reti iya alih ari Hilux. Enti disemak baka sida selebriti lah. Hilux tu kira ke baka The Rock, kering, nakal, tan kasar, rega pun mampu milik, maintenance pen murah, senang bulih spare part. Nya kebuah iya nyadi kerita tinggi ke kerita pickup ke paling mayuh dikena ba Malaysia tu ketegal faktor-faktor nya tadi. Ku Bila. Sementara Ford Ranger tu dikesemaka baka Bear Grylls. Ha, nemu dek sapa iya nya? Man versus Wild. Ha, laki ke nyadi pengacara rancangan nya. Laki tu dia bisi uh, latar belakang military uh, macam bekas Lieutenant Colonel, survivor instructor, and adventurer, writer, TV presenter dan businessman. Okay, so dia tu serba boleh lah. So kira ke lebih kurang ke nya nanti disemakkan bakal sida selebriti ya. Faham dia utai ko aku? Reti ya, Ford Ranger ukai semina tahan lasak. Tang mega serba boleh. Dalam semua endur, semua keadaan, dalam semua ciri, keselamatan, ketahanan, keselesaan, gaya, mutu, keunggulan. Emm. Ford Ranger endang sigi thumb up. Ku Bila uhh madah ke Hannah tu tadi. Biasalah ku iya buatan Amerika endang sigi uhh bisi ngelebih mimit lah. Ukai ga ngumbai buatan orang bukai enda manah pia nya tadi. Enta rega pin Maha mimit lah. Ya, nya bendar iya madah ke Hannah tu. Iya nya baka jurujual Ford Ranger ke Bella tu tadi eh. Baik iya ke minat kereta pickup tinggi nya ah. Nya ku iya dia meh peneka iya. Nah, atun pula nyu meda Bella nyu nyu ninuk atun meda kereta nya begambar apa semua iya lalu beguai ga. Um pekena ka sida nyedia laban lu empai sempat bekelala tadi tembu bekila bekira ke be bebelayang ke kereta iya tadi. Um saya kenalkan pemandu kita Ayak San dan sepupu dia Ayak Imong. Jadi mereka berdua ni lah yang akan bawa kita pergi dan balik nanti sekaligus akan jadi pemandu pelancong kita. Ku Atun madah ke bala sida. Nya meh atun tu jampat iya nebak tadi laban meda bila tu nyungai badu badu bayam kereta nya. Enti ne pia nyu panjai panjai sepanjai sida dia muai masa lagi nyu laun ati ukai semak ga ke depan awai nya. Indah ka ne ulih datai sehari ga bala sida iya asai ka. Sigi sigi deka bemalam di sebarang alai aba sepanjai rantau jalai. Nya bila kan enti enda ditagang. Alu enggai badu-badu ngelagu utai sebut orang tuai baka tudah aya San. Munyi ke nya tadi Lin Kusa nya kenu kaya nya Lin Cruiser lah. Pilak kenu ke nya Hilux. Atun nya ati diri lah menyana ke sebut nya dalam ati. Enggai mansut baka bila tu tadi laban kasih ke orang tuai. Bala sida pen nyu sama bela bekelala pengudah atun ke ngepun ke sida iya. Ngela bekelala sisi bekenalan enggau pangan diri lah. Nya aya aya San tu kebuah Tun milih iya laban iya bisi latar belakang iya suba kala udah enggau orang kereja semak endur kerapan awai nya cuma iya enda semak amat baka bala sida Tegong nya lah. Kira ke sipi-sipi baka nya lah munyi ko orang. Tapi nya lama suba lama suba nya kira ke mungkin dalam timpuh iya lah 20 taun ke 18 taun ke 15 taun ke atas baka nya lah. Laban nya sebedau datai ku Punggol laban Kerapan Awai tu pun rasai asai udah enggau Stone Park tu. Bisi orang madah udah tutup Stone Park iya lah mungkin udah tutup tapi ke bukai uhh iya ke mungut nya agi bisi siti dua kompeni mungut ba area din tapi semak mat ngagai Kerapan Awai nadai ga kemaya tu. Nya pejalai kitai kin mar amat anak. Udah ngilah dam Murum nya nadai agi jalai besemin. Besemin reti nya beta lah. Enti enda ngena kerita tinggi baka Port Ranger tu sigi enda ulih nginsit kitai anak, ko Aya San nya tadi madah ke bala sida. Aaa dulu ada ikut jalan Rimbunan tu, Rimbunan Hijau dari kem 2B lalu ka kem Garu. Aaa kem Garu, kem Lanjak, aaa kem Larissa, kem Stone Park, aaa dari kem Stone Park tu kat situ lah simpang ke Kerapan Awai. Ikut jalan tadi tu dekat tapi pakcik kata dah tak boleh lalu aaa apa tak boleh lalu jalan tu bermula dari Jambatan Semperaja sebab jalan dah putus dan dah tak elok. Sebab area sana macam dah tak ada orang nak kerja lagi so tak ada orang tolong repair jalan atau tolong sapu jalan lah. Uh, ko bila nyu betarik seput ya madah ke sida numbas ga nyadi jurubahasa sedaya tu. Ni ke ninga utai ke dipadah agi deka tetusun enggau betul takut lagi salah translate. Nyu salah ga maksud lagi enda faham ga bala team sida nya. Sebahagian kawasan di antara Lanjak dan Stone Park tu ada yang sudah ditenggelami air tapi jalan dari Stone Park tu ke tu boleh lalu tak kena air dari Lanjak memang tak boleh. Ko Bella ga nampung baru. Asil asil utai ke maklumat ke ulih ari aya San meh nya. Kalau jalan tu masih elok kita boleh juga naik ikut jalan Sut Sawmill uhh lalu kem Batu 26 lalu kem Sengkabang dari kem Sengkabang tu kita boleh belok sekejap ke Pancu Senaning. Pancu Senaning cantik juga tau. Ha, ada je gangguan kan. Ba tusun ketujuh sehari nya pun bisi gangguan, ba tusun kelapan tu pun bisi gangguan. Ai. Macam-macam lah kan. Ah, okey, jadi kita sambung baru nya. Dari kem Sengabang nya kena ko uh, bila tu madah tadi nitih nampung hari tu pada ayat san. Kita boleh uh, kita boleh belok belok sekejap ke Pancur Senaning. Lepas tu patah dari balik daripada Pancur Senaning tu uh, kita patah balik ke Sengkabang, lepas tu masuk balik ke Jalan Rimbunan. Tembus kat kem 2B. Banyak juga tempat kita akan berhenti rehat sebab masa tu banyak kem besar macam yang pak cik cakap tadi. Ku Bella madah ke sida. Ada orang bagi tahu masih ada kegiatan pembalakan yang dijalankan berdekatan dengan kawasan sana tu. Tak silap syarikat Sin Yang ke apa lebih kurang macam tu lah. Cuma tak pasti dia orang guna jalan balak yang mana satu. Pak cik dah berhenti dari sana pun dah lama. Cuma dah lebih 15 tahun rasanya. Ku Bella nampung baru. Nerang ngagai sida iya ari utai ke ditampung ari pada ayat san nya tadi. Nya pia meh, ku Bila. Ninuk ga sida sebala tu ninga utai ke padah ke Bila asil translate ari ayat san nya. Baka ke interesting lah. Sounds so interesting ah. Hmm. Ngirup dulu kita aya ke pasar dulu. Din berandau baru ga. Ku Atun ngingat ke bala sida iya. Nya mayuh enda. Nungai badu-badu ke sida nya udah sida besikap simpan semua utai nya Atun mai sida mupuk ngirup dulu laban enggai ke lama laban pejalai ke jauh. Oh, adoi. Macam-macam gangguan, macam-macam bunyi. Apa lagi ni ha? Hmm. Apa lagi gangguan ni? Aduh. Kejap ya. Kejap. Lifestyle. Aa nyadi dai ari rumah sida Tun ba Simpang Iwang nya, sida sebuat pen lalu nurun ke pasar ngirup dulu ngintu diri apa semua. Actually, tempat yang kita nak pergi ni dalam daerah mana ya? Delisa nanya Atun maya sida udah nuduk kediri ba kedai kopi di pasar dia. Aaa tempat yang kita nak pergi ni dalam daerah Belaga. Aaa Belaga pula. Dalam daerah Belaga. Ti ke jaku Melayu, Belaga katanya. Belaga masih dalam daerah Kapit. Ada jalan dari uh, dari Belaga tu sebenarnya ada ada jalan. Uh, kalau nak pergi dari Tasik Bakun naik bot laju dalam 45 minit ke Long Jakah. Lepas tu jalan kaki sampai Lusong Laku. Tapi sampai sana kita tak ada kenderaan lah nak pergi Kerapan Nawai. Takkan nak jalan kaki dari Kapit ni nak pergi Belaga naik bot ekspres dulu. Ko Bella, anu gaya nerang ko. Kaya ninga ari Atun ke ninga ari sapa entah nak nemu lah. Takkan lah nak jalan kaki. Ko Delisa, amat gia tu peminat kegiatan lasak ke nya tapi nak bejalai kaki memang tak lah. Ha, gitu. Dulu sebelum ada jalan balak lagi jauh dari Sungai Linau tu ke Long Jaka memang satu hari tau. Tarik perahu panjang tarik, tarik, tarik perahu panjang sepanjang sungai kalau musim kemarau lah sebab air cetek ah. Dari Long Jaka tu uh, tarik sungai kita sampai kat Long Jakah. Dari Long Jakah tu pula kita masuk ikut Lusong Laku. Untuk ke Kerapan Nawai kita kena lalu jalan tu. Bayangkanlah berapa hari baru sampai. Kalau yang macam kita-kita sekarang memang ada lah yang tak sampai. Ko Bella, angka berjakuk pasal empu punya kini. Orang berkenyak susah ke. Utai nya tadi ditampung bila ari Atun, Atun pun nampung ari sida apai iya. Ha ari sida eh ari sida apai pula ari sida aki ini ke kelia-kelia orang ke cerita orang kelia ke kala ngereja nyatu ngereja bulu ngagai menua nya lah. Nyadi inang Atun tu selalu becerita ngagai Bila. So Bila so nemu utai mimit-mimit ari Atun nya meh nya. Nyadi sida aki Atun tu aki Atun aki aki Bila mega agi ampit enggau orang begiga ke nyatok begiga ke bulo maya aki iya bedau biak suba. Ambih ulu menua Batang Rajang ditujah ida ngiga anak belanja kena beridup berubat maya nya. Masa maya sida nya suba empai bisi pembalakan lah asai ku enda salah ingat pembalakan mungkin bermula dalam taun 980-an. Enti enda salah ingat ku lah enti ku salah sila betulkan au tu uhh sumber tak rasmi tu. Kitai main ingat ka aja main cerita tusi sida sida apai kelia sida aya uhh lebih kurang baka nya lah. Uhh lusung aku nya bisi panchung ke manah ne pia aya. Aku kala ninga orang besebut ke pasal nya. Ku Bella. Au anu bisi meh endo siga amat manah panchung nya ku Aya San. Kitai bisi mansa menua nya ne pia aya. Nyadi kitai mesti limpang kiak kiak dulu nepi aya. Aku ka amat ku meda menua che cantik ku nya, ku Bella. Sehari tu nadai jalai kitai ulih datai endo. Pagila aja meh. Jauh kada enda malam kitai tu sebelah Sungai Asap lagi enda sempat jalai kitai perlu datai din, ku Aya San. Bila seduai apa kati ke nya apa tu Aya San lalu madah ke Bella ke benung excited nya tadi lah. Au aya nemu ku kitai nulih datai sehari tu pagila aja meh kada ke bisi teresap kitai. Lalu dia aja meh ku Bila. Ukai selalu ga kitai datai tempat baka nya ku Bila. Dalam ati Atun tu bisi berasai iran mimit ba keni Bila nya nyu baka ke lebih nemu ari iya pasal menua tunga kin nya. Atun pen semina nampung cherita sida apai enggau aya iya aja. Baka apai Atun nampung ari petunggal iya nya aya Atun ke kala udah kereja enggau orang din suba. Takkan direct 15 jam tu sampai sana dah malam. Nak masuk hutan tu. Revin tu berasai irau. Ninga tai tentang pejalai sida ke jauh amat sampai 15 jam. Memang tak lah ko Bila nyema Ravin Ravin tu tadi. Ayah San nerangka ngagai Atun sudah Bila sida sida sige enda ulih datai sehari. Sida munyi ku iya tadi deka bemalam dulu ba Sungai Asap laban dia bisi homestay. Kita bulih bemalam ka pekan Sungai Asap, ada homestay ka situ. Atun nampung utai ke padah ngagai San nya madah ngagai sida. Ngudah sida ke meri jaku pemutus sereta bekira ke rega homestay, Aya San meri numur telefon tuan rumah homestay ba Sungai Asap nya. Tuan ngempu homestay ba Sungai Asap nya ngagai Atun. Sida ke bukai lalu bela betransfer ke duit baru ga ngagai akaun Atun laban homestay nya tadi enda temasuk dalam belanjawan sida sebedau nya laban sida pernah nyangka Atun tu pun sebenar nya bela-bela iya enda nemu. Enggau silik penyauh pejalai nyekin aku mai mula iya aku mai ulih atai sehari meh nya. Aa pia ku nya tadi. Nyau kira ke dalam pukul 7:30 pagi baka nya abu sida iya mupuk. Sekali agi ga aya San tu madah ke sida iya utai ke patut disedia ke keresa dibai sereta perengka sida iya nya dipesan iya baru takut ke bisi tinggal. Ama laban menua. Mal jauh pejalai baka nya utai baka nya enda tau enda. Ukai nya ulih nikah ga enti tinggal pia. Ah jap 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 jap. Saya nak buat IG story jap ya. Baka selama meh Bella lalu muka telefon binching lalu ngerakam sambil madah ke pengawa sida iya deh lalu upload iya ba IG iya nya. Nya dah nya semua sida iya lalu bebagi dua ngena kereta nya tadi. Bella, Hannah, Delisa enggau Ayat San. Atun, Ais, Kai enggau Revin enggau aya Imung. Revin ke laban dibap mimit tubuh iya nya tadi. Iya enggau aya Imung duduk beluan. Baik ga tudah Sky tu laban ke bansa ke kurus enggau Ais seduai Atun nyelepak ba belakang dia duduk ba bangku belakang. Nyadi truck pickup ke kena sida tu nya jenis double cab. Nya enti single cab nya semina bisi tempat duduk driver enggau tempat duduk penumpang aja um ke nya nyadi yang double cab tu um bisi tempat duduk baru ga belakang bisi ga cargo bed belakang dia um ke nya eh so ngaya san tu kira ke double cab lah kereta iya tu penjelasan ngagai kita sekejap eh. Nyadi tadi lebuh sida nya udah nama tama kereta, dia telefon Hannah lalu bebunyi. Enda meda telefon iya munyi perening Hannah Hannah enda lama udah nya iya merening ke Bella. Lalu madah ke Bella matin ke telefon nya ngena gaya mulut iya. Bella lalu ngasuh Hannah mutus ke aja telefon nya tadi. Putus ke Hannah ke ninga tu dipadah ke nya. Bisi setengah jam udah sida ngejang telefon Hannah bemunyi baru. Ha sekali tu ukai nemu matin. Tang nombor Darren, bakih sida sebuat ke bedau tinggal ba Kuala Lumpur din. Eh, Darren ka bejako enggau dia Bella? Ko Hannah. Ai, saya heran juga kenapa ko tiba-tiba Darren ka bejako. Hmm. Engka ngining kitai. Neh, ngining meda kitai adventure meh nya. Ka enggau enda ga ulih limpang. Enda ulih limpang lama ari pengawa iya meh nya, ko Bella sambil numpilka telefon bepending. Bella, nama dek pulai ke menua enda madah? Wah, asai ke diurut ngena hos darah Bella nyikik kepala ninga nyawa mensia nya nanya iya munyi nya. Terus automatically asai ke kena HBP iya, high blood pressure. Asai iya din jampat iya madam ke arus telefon. Ati Bella bedau pedih telih bepedi bedarah. Tang Martin bejako baka ke nadai apa nama nyadi baka ke nadai kala ngereja penyalah. Ini enda darah menggelegak munyi ku orang. Tega numur iya ku udah dibeluk Bella. Sanggup Martin telepon ngagai numur Hannah. Dah nya ngena numur telepon Darren. Pandai amat Martin tu ngiga ai ke nya bemelit-melit ke iya. Baik peminta ke pem, baik peminta deka berandau enggau Bella nama nya kini. Bisi je gangguan kan. Ha, macam Martin nya lah suka kacau Bella. Orang tengah syok-syok kat adventure, Martin call kacau. Ha, macam nya lah gangguan itu. Ha, gangguan sana, gangguan sini. Ai, sabar je lah kan. Hmm. Ha, nya tadi meh. Martin nya ke telefon, telefon nya, telefon ngagai telefon Hannah. Tu nya telefon ngena nombor ngena nombor telefon Darren. Kena iya peminta iya deka bejako enggau Bella. Tang, uhh dalam idup Bella, sekali dia mungkal nanjal, endang nadai agi, nadai agi jalai nikah pulai au. Laban, ti cermin nya udah pecah, dijantil ke baru pen, kesan pecah nya tetap bisi au. Uhh nyadi baka nya meh prinsip idup Bella tu, nadai jalai nikah pulai. Nadai mampang pun enggau jenis bela tu. Ludah. Periuk udah diludah sigi enda akan ditelan baru. Okay. Ha, enda lama udah nya, mesej masuk ga beturut-turut ngagai WhatsApp Hannah. Martin meh sapa agi. Hannah, asuh bacha Bella mesej tu. Padah ke iya, aku nadai kala meri jaku pemutus. Nama Bella enggai berandau manah-manah? Pengudah hal sehari nya, iya lalu nadai meri peluang aku madah ke utai ke bendar. Aku agi sayau ke iya. Ke nya meh ku Mister Martin tu. Agi sayau ku deh. Memang tak lah. Hannah lalu nyuak telefon nya ngagai Bella, ngasuh Bella macha mesin nya kediri empu. Dalam ati Hannah sigi begedi enggau ulah Martin tu tadi. Laban Hannah sigi lama udah nemu leman Martin seduai Linda ti ba belakang Bella tu. Tang iya tu enda nemu bekeni chara ka madah. Kala agi iya meri clue ngagai Bella tu tapi beberapa kali baka nya. Tapi tusah ga Bella tu lalu enda faham-faham. So mungkin iya faham tapi iya buat-buat tak faham lah laban iya baik kelalu pechaya ke Martin eh. Pia. Sehari nya, siga Hannah meh sengaja ke ngemai Bella tu ngagai IY City Mall nya. Laban iya nemu Martin seduai Linda bisi betemu dia sehari nya. Nyangka nyau pemuas Hannah ngiga jalai deka madah ke Bella nya nemu ga Petara ngatur. Kira dua hari sebedau nya deh maya Hannah ke dibai Linda nguluka iya maya bil telco ba Maxis IOI Mall Puchong nya. Enda enda sengaja tebacha ke misi Linda. Misi Linda chat iya enggau Martin tu tadi lah dalam telefon Linda nya. Ari nya meh Hannah nemu seduai iya bejanji ka betemu. Nyadi beketo chara Hannah tu nemu tadi eh. Pengudah seduai Linda ke maya bil nya, Linda mai Hannah ngagai stesen stesen ngechas telefon dalam mall nya tadi ke bisi laban telefon Linda nya tadi nyau ambil bateri. Sementara ke ngechas telefon ba tingkat dua nya tadi. Ba charging station nya, Linda ke jamban dulu lalu minta Hannah nulung ngemataka telefon iya ke benung dicas nya. Laban nadai ngena pengunchi skrin, nya mih peluang Hannah enchuri merening maya mesej masuk. Sekali meda nama Martin, nya mih peluang Hannah enchuri macha mesej seduai iya. Seduai Linda. Iya begirau asai dalam ati Hannah macha jaku seduai iya nya. Nyau singin ati iya ka forward semua mesej nya ngagai Bella. Bejanji deka betemu ba IOI City Mall. Hmm, pia meh si seduai nya bukai main sweet sweet lagi gitu. Hah. Maya Linda datai baru ari jamban, beguai iya nyapai telepon ke benung dicas nya. Tang enda mukai-mukai tebeleka ari jari iya. Ngujungka anak nyu berumban nyambut telepon nya takut ke terempas ba lantai semin. Nyadi Hannah teteguk ke skrin ngujungka sekeda mesej tebuka enda sengaja. Nyadi ketegal utai ke nyadi baka nya teh Linda tu enda berasat. Misia sini udah dibacha Hannah kumbai iya ti tebuka enda sengaja maya ke ka labuh nya tadi. Nya kebuah iya lalu enda nemu Hannah tu ke nyadi spy sebenar nya uhh ka madah ke Bella. Bepun ari nya meh Hannah tu lalu ngiga jalai mai Bella ngagai IOI City Mall. Awak ke Bella empu meda ulah Martin seduai Linda laban ti dipadah enggau jako lagi takut Bella tu enda pechaya. Aku enda ulih memaksa dek Hannah. Tang enti Martin majak call sereta mesej dek tega ka bejaku enggau aku. Manah dek belu aja nombor iya, ku Bella sambil iya nyuak telefon Hannah pulai ngagai Hannah baru. Hei, enda faham aku masalah Martin tu ku Hannah nyu mutap ga iya. Nyu enggau iya iya ga pening kena rampit dia. Nyu udah bejepu kuyo enggau Linda. Agi berani nyebut sayau lapa entu kerapa nawai enggai makai seduai Linda. Hei, nadai guna-guna. Buai kai empa baya enggau, ku Bella mutap ngenang pemedih ati. Ngenang ke dua iku mensia ke nemu malu nya. Pedis ati kita. Pedis ati Bella. Nya meh ka agi kerepan nawai. Aku pedis mati ok. Enti orang nak subscribe, nak like, nak share, bekeni aku ka nerus ke diri begulai enggau kita. Hmm. Okay. Kira naka tu dulu meh kitai begulai ba tusun ke 8 tau nyadi ila kitai deka begulai baru enti ku bisi awak ila aku deka becerita secara live baka tu baru enggau kita. Enti nadai awak baka ke padah aku sebedau tumu hari tu aku semina becerita dalam audio ja ngagai kita au. Nyadi anang enda ingat laban enti kita lupa like, share enggau subscribe. Bisi orang nganu, bisi orang marah ngagai aku. Ingat kita kemari, nyadi tulung subscribe au, subscribe. Okay, kita nyukung aku, aku pen ulih terus merindang kita. Subscribe enda perlu nombor IC. Enda perlu. transfer duit. Enda perlu nombor telefon, enda perlu nombor akaun, enda perlu mansutka cash. Kita enda ibuh meri ku duit. Chukup semina kali tekan ja butang subscribe nya. Enti kita enggai nekan like enggau share nadai ngawa lah. Tekan butang subscribe ja that enough. Enough. So kitai akan terus begulai sampai ke ujung. Bah, mupuk dulu ku au. Bye.